La tetacletta, guarda, ragazzi, mi scoprirà il cervello Oh mio Dio, ma quello è gennazio! No! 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 Che cazzo di ritardo, incredibile! Come non si vede un cazzo? Eh, vabbè, ragazzi, è buio, che ve devo dire, non posso far niente a riguardo, però Sento la musica, vuol dire che mi sta prendendo a prendere qualcuno Chi è, Jason, aspetta un attimo allo zio, devo metterla Aspetta un secondo, perdonami, devo metterla la luminosità, se no in stream non si vede Eh, aspetta, la cerco anch'io, già che ci sono, guarda Eh, esc, impostazioni, video, gamma Ah, perfetto, ti ringrazio, ok, possiamo giocare Sono giocando Nudes Why are you a exit? Ah, ah, ah Ciao Ciao E' la prima volta che posso scappare, per favore, lasciami qua in pace Ma che fischi cali? Vieni qui No, no Maestro, maestro, ma è l'inculata con questa colpa Ah Bella quella trappola, la fanno anche da umani No, maestro, sei un pezzo di merda Maestro, ti devono distruggere Ma che cazzo di giocata che ho fatto Ripara la cabina, la cabina Eccola, ce l'ho io la casa No, aiuto, ce l'ho Josh No, per favore No, per favore Jason Non l'ho trovato la casa dove mettere il fusibile No, no, per favore Per favore Ti prego Non lo fare No, no, no No, grazie per sabere, sabere, azioni e bizze Cazzo, te lì No, due, è stato infilzato Sto morto Dissi che stai nella civile, amico Bella Marzo Ma perché ha visto travercela più la strada, non è giusto E non posso C'è anche il porco il tuo Dio C'è anche il fai qualcosa Eh maestro, sto cercando la cosa per fuggire Ma vieni qua, Dio, cane del tuo Dio Ancora sei qui? Chi stavi chiamando, puttana Capesimo La mia mamma non fa queste cose Cos'è l'hai detto della mia mammina? Che un troione come a te, porco Dio Mi piace il tuo cranio Ma io non so che cosa devo fare Ti devi preoccupare Tu morto E io, ma che cazzo di caricamento c'era? Ma no, sono io Dirò un po' il culo Ma vieni, adesso stanno correndo E quindi io li vedo Arriva il maestro Dove cazzo devi fuggire, pezzo di sborra? No maestro, non rompere Rompi, rompi queste cazzo di finestre Uè, pezzo di merda Ehi, puttana No, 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 no Perché fai così? Vieni qua No maestro No maestro Lasciamo in pace Ma guardate la madonna La batteria Non sarà L'unica cosa che ti mancherà L'unica cosa che ti mancherà Verme di merda Tu sei uno scemo Tu te lo dico dopo la stream Questa cosa mi sta facendo venire Vieni, vieni, vieni Marzo, vieni Coglione Un pezzo di una sborra fedente Oh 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 Marzo, solo No, non me lo fa fare adesso di lui Oh no, ma non spaccare le case Ti spacco tutto di locale Vieni qua Oh shit Oh shit Oh shit Ah, questo niente Niente Ti segue Questo c'ha paura dei petardi Porco dio Regà Mi stai segui da prima Allora maestro Maestro no Troia Puttana Mi f***o di puttana Maestro di merda Sei soltanto imperato Coglione Muori Gitto, cogno Ok Andiamo avanti Vieni con me Vieni con me Sì, sì, sì Sto arrivando Tranquillo No, non da me Non da me però Non da me Maestro E' dentro sta casa Dentro sta casa No maestro Mannaccia Mannaccia Guarda Se non devi morire davanti agli occhi Mio Aspetta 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 No Muori Buonasera scopriamolo fallo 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 questa è una cazzata fallo fallo guarda guarda che gioco di merda dammi un'arma ce l'hai un'arma in mano fallo lo faccio dio cane lo faccio orco dio se lo faccio o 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 ho Eh, coglione pezzo di merda Io ti sborro la figa No, Marzo La vuoi rischiare? Lasciamo in pace Ah, senti galla, chicco Porco Dio, che gioco di merda Guarda, Dio cane Sono terrone, non posso avere paura dei petardi Dio porco, li ho inventati Ehi, devi fare attenzione a cadere, sai Devi fare molta Guardalo, guardalo, ok Ok Arriva, arriva Gesù Ciao Ciao, bambino Vai, arrivo Come si sale? Non mi fa salire, è finita Non mi fa salire È finita Ti proteggo io Vai, cancione, parti Eh, intanto, muori Parti Ci infilami nel culo anche quelle dita That's my Jesus That's my special, special boy Ciao Ciao Ciao, bambino pieno di sporra No Marzo, lasciami stare Lasciami stare No Aiuto Che gioco è Ma che gioco è Quello in cui devi morire Ti piace come gioco? Eh? Lo trovi un bel gioco, coglione Niente No Sali Stiamo qui tutto il giorno Ah, a me non frega un cazzo, eh Tanto ci vivo qua Ebbene, lanciati, dai No No A pezzo de merda Vieni qua Don't stop chasing They deserve to die No Make them suffer like Ciao No, Marzo, Marzo Ne possiamo parlare Ne possiamo parlare Fabio, ti voglio avere marivore Ti voglio avere tè con il sangue in bocca No No La solita mossa dell'occhio Non è possibile ma voi stavate scappando senza di me in barca ragazzi mai dare a uno che sarebbe un assassino la possibilità di essere mai mai dare a un ragazzo del sud è veramente assurdo grazie